Viewers kümtsülo inakhe lo kivi petha pesü shighani. Atsala hipau ghenguno ninguno Alhou tsa lakhi chiluni shiakeu ye kükümgha eno angshi ye atsala ani ipi tipau chiluni shi. Kükümgha eno angshi ye atsala ani. Ahole 18 ajo 21 lo Alhou tsa no ishi pe. Akithi eno aküxü ye amli kükashiu ani. Eno khunono tipau peitha cheni keno, kivi küsa, kiu keu shaghi pünamu tipau xathi kholu nani, eno ghile hu nani ipi Alhou tsa no vai. Adaulo ki hipau lo akhoto shi ni Sümi, kichiti akichi sheküpüno social media lo atsa jeli kümtsü pisani, yesani. Ipütsü akichiu no angshi tsa pe ani, mghamo keu tsa pe ani, eno küthaka tsa pe ani, ajeli thokha lono pisani. Ikeu Alhou tsa ye tiye ningu vilo kishi pe ani keno, ningu tipau tsa kütsa le kila kümsüru masa ani ke. Ike James kaku eno James ye sakedo küthü lono amli hipau pesü kimighi sikeu ithulu nani. Ike amli pesü keu lo kimighi sikena pa ye, khurushi horse ye ighono akumto tughashi lakhi. Ikemu tipau lo aitachi lakhi kapesü khurushi kichi lo sü tsüpu tipau no thokha kümtsü ghasüve control shive keu kapesü amli hipau lo kimighi sikeu. Akiniu no amli kapesü azükilu ship lo kimighi sikeu. Ship lo ye, ship ye azükilo, ighono, ship ye ighono kije thime lakhi ashika tipau ye. Ikemu tipau lo heli sa pe ani ke, ashika tipau sasüve keu ye, ashika polo lo, le thime lakhi sasüveni keu tipau heli sa ipi Sümtsa lo tipau pe depa keu kapesü. Ashika kulo ye tipau sasüve keu ye heli sa kitila aitachi lakhi no tipau remote tipau no sasü azüghilo ilo kelo pasa pagha keu keu jeli ghi pünamu heli sa tipau vecheo no control shive no ashika sasüve keu pesü amli lo kimighi tsü. Aküthü no ami lo kimighi tsü ani ke. Ami tipau no aza khapitivi cheni. Ami kitila kemu tipau no aye khapchovu mhave keu kapesü Alhou tsa lo amli hipau ye aphimpi lo aghulo lakhi kemu hipau vecheo no angshi ghi pe ani, hipau vecheo no kükümgha ghi pe ani. Tighenguno akichi eno amli hipau lo akükasü pe pa keu kapesü kükümgha tsa pilo aghi ye tiye Alhou pulo ke. Ikemu amli hipau kapesü timi müsüni, momu hipau kapesü mghamo keu tsa peno pe ye, nono timi lo pi ani kemu, atsa tipau pipu keu tipau ye, kho kichile tipau ye ola ghi ghini ke. Tighenguno ahole 18 ajo 21 no veketoi, nono keu pikha ani keno, nono keu pipu va keno, pipu vekeu shikumo pu, ye vekeu shikumo pu tipau ye, olau ideghi nani pu, no ye tipau ghile hu nani ke. Tighenguno keu toi, kutokupi, eno ighono kümsa pishi, kümsa kimshi pu keno ninguno tipau ithini shi. Ninguno Mathi 12 ajo 36 lo ghi ithulu nani. Ketlei kutokupu mo keu tsa jeli kheje pikhive angino. Atsa tipaqo, kutokupu mo keu tsa tipaqo kümtsü ghuthlakhi. Ampeu Alhou lo kha la ipeghinenge. Ipüzü atsa tipaqo kümtsü nono tipau pivekeu, kutokupu mo pu nono angshi tsa mgha mo keu tsa pivekeu takuchepu Alhou lo kha la kihi kulainani. Alhou tsa ne chipe. Tighenguno, ye, mgha keu tsa, alo keu tsa, shikümdo keu tsa, khakhe keu tsa, tokulu tsa pilaghai, shikhe keu tsa pilaghai te alo keu lakhi ani. Ikemu, mgha mo keu ani angshi tsa peghana peye, nono keu pikeno, no ye tipau ghile ye, tipau khathi ye, nono khochunani ke ipi Alhou tsa ne tipau pe ani. Ephesian akedo 4 ajo 23 lono pikeu no, Paul no aküpülümi, Ephesus lo küpülümi qo vilo pikeu no, ado kivi tüghami Saitan tsükevilo ipi pikecho. Ike ado kivi tsa keu ye, alakhi tsa mo ke, a tsa mo ke, kütau keu ke na pesü Saitan ado kivi tsa mo kemu, atsa lono Saitan ado tsüve ani ke. Nono keu angshi tsa, mgha mo keu tsa pikhi keno, atsa tipau lo Saitan no tipau shou Ampeu shilani ke. Ipu atsa tipau khapasü Saitan ye timi lau akümla shive cheni ke. Ninguno Galatian 3 ajo 11 pikeu no, Ampeu Jisü Khristo no angshi kümtsü pano khapuluve pu, ayeza la angshi akeu kümtsü cross lono yedave pu pano ningu khishile luvai. Alhou tsa la Galatian 3:11 no pi. Piketoi aküpülümi ye ghuthlakhi Ampeu Jisü pesü au shilve kemi ye, no ye Alhou lau no angshi tipau lo ye, no ye kugha thava, eno no ye kile puthugho mo akemu. Nono kichila pi akeu, pikha akeu, angshi tsa mgha mo keu tsa pi akeu tipau atsa tipau ye, Saitan no atsa tipau pethapüzü, Alhou no lau ye angshi ye khava kemu. O kichila no ipeghi keu tsa tipau no angshi shepu Saitan no tüghami no tipau vecheo no angshi mgha mo keu, kütami lau nono keu pipu keno tipau lau mgha mo keu shilu keu gholo no itaghi atsa tipau iteghi püzü, o ghenguno aküküpüna kije shou ke. Tighenguno Alhou tsa lo akeu kiküla no keu toi kutokupu lo masa keno ninguno tipau thinisha le. Ninguno alhou kuthu chulu cheni. Genesis 12 lo Alhou no Abraham shou kümgha keu tsa pipu kuthe. Ike Alhou no pikeu no ino oti kuko pesü sheye kije shitsüni. Alhou no pi ani ti. Alhou no Abraham vilo ino oti kuko tsüpu o sheye kapesü kije shitsüni ipi kükümgha tsa tipau Abraham vilo pikhe. Ino khunono o kümgha tsükeno, timi tipano kümgha tsüni. Ikemu khunono o msüni keno, mgha mo keu o shopi kuni keno, ino mgha mo keu pano shou tsüni ipi ninguqo no ti ithulu ani. Ike, itaghi Alhou tsa lo Genesis 12 ajo 3 lo pikeu no, khunono o kümgha tsükeno, khunono o shou kümgha keu mla eno pikeno, tipano shou ye ino kümgha tsüni ipi Alhou tsa lono tipau pi. Ikemu khunono mgha mo keu angshi o tsüni keno ino tipaqo shou angshi tsüni ipi Genesis 12 ajo 2 eno 3 lono Alhou no mütsümishei shi Abraham vilo pi. Ino kümgha tsüni pu, o vecheo no aye khakümtsü kümgha tsüni ipi ke. Ike ti, Genesis 12 kikeu ye, tile ithulu akeu kikeu ye, Alhou no Judah eno Israel shiye vecheo no Jisü Khristo ighipüzü, Jisü Khristo vecheo no aye khakucho pulo khakulu punkeu eno ighinkeu khakulu shitsa de, Jewish miqo vecheo no ighinkeu tsa tipau pikeu anike, eno tipau gholo no khuno no osho mghamo keu pi kunkeno, ino pano shomu shini pi alo tsanpe. Ninguno ite Middle East lo juaye. Middle East lo, ti Middle East Holy Land lo, Israel kipelo, kulalo, ahu apeu, alughi lo bo thapesü ngo akeu, Arab country jukelo ye, country 57 ani. Ipu Israel kino democratic republic state kecho. Ikele Israel ye ayeghi aghülo, ipu pa ye democratic republic state ipu tinguna lo 57 akucho pu Alhou mtha keu yeghi kha. Ikemu tisha namu Alhou küpüghü lo ye, Alhou küpüghü lo ye. Alhou no Abraham kümgha vetsa, eno Abraham vecheo no aye khakucho pulo khakulu shitsa kive phasüwo. Eno Abraham ye Israel shiye ye aghülo shekhi namu covenant nation penge, Republic State of Israel ye tiye covenant nation ke. Alhou no asho khishipe kümgha vetsa keu shiye lakhi ke. Ike, tinguna lo 57 Arab eno Muslim country 57 ye, Alhou no Ishmael vilo pe, ino kümgha tsüni, shiye ye 12 kuko tsüni pe. Eno Arab lo Ishmael lagha, Esau lagha khakilo ye, country 57 pano ye, material blessing ke tono, covenant blessing ye kake. Alhou shakhi kükümgha ye pano kumo ke. Ipüzü ayeghi lo thime kükümgha ye pano no khasüde ngo anikemu. Ayekha shiye lakhi no shiye 57 shou Ampeu shi akeu ye. Alhou shakhi kükümgha Israel shou akeu vecheo no. Alhou no pano kümgha vetsa kemu, pa mlo kikhi pa shakhi keu, 57 country ye, country lakhi kholo, state lakhi kholo, akeu kikilo shi akeu ye. Khuno no o kümgha tsü keno ino kümgha tsüni, khuno no o mthi keno ino mthini, khuno o msüni keno ino msüni pe akeu tipau ye, Bible lono ninguqo no tishi ithulu ani. Ikeu, ninguno itaghi Romans akedo 9 aro 13 lo ngo, Malaki akedo 1 aro 2 jukelo, Alhou tsa no shipe, Jacob ye ino kimiye, ikemu Esau ye ino mthe, Alhou tsa no shipe. Jacob ye ino kimiye, ikemu Esau ye ino mthe, ipi pe akeu tipau ye, kiu lono vetha lungena ninguqo no tipau kümsüni che. Genesis 25. Genesis 25 aro 19 lono shighi bidi kuto phiraye. Lene ithulu nikeu ye. Jacob ngo Esau kümaye. Apuza Rebecca no mishi chekelo no apo lono pamaye kichighi keu shi ithulu ani. Kichighi mto keu shi ithulu ani. Apo lo mishi puche philana. Ikelo ye. Piketoi punum philana Jacob ye ino kimiye, ikemu Esau ye ino mthi, Alhou tsa no shipi. Apo lo puche kelo no Rebecca no Alhou vilo injue. Apo lono kichighi, apo lono alokhuno khakeu experience keu. Hiye keu kishipu kea ipi injukelo. Alhou no pa vilo pe, Alhou no li vilo pe, opo lo shiye ye kini cheni. Shiye ye kini cheni pu, aitiu no, akichiu no, aitiu kanani, pa tsa kikiye, Esau ye Jacob kenkeu tsa, punu khen philana, eno apo lo philana, atsa tipau pikeu hu, ninguno Romans akedo 9 aro 13 lo, ido Malaki kaku 1 lo akeu ye, Jacob ye ino kimiye, Ikemu Esau ye ni mthe. Pa takikiya, Jacob khu athiu Israel shiye shivekeno. Pa ye Alhou covenant nation ke, covenant blessing pechekemi ke. Ikemu Alhou no khoto shi Bible ayeghi hipau lo ikeu ghi Israel shiye vecheo no ighi. Apostle mi achepu, Israel mi shipu ighi. Eno khakulu nimpeu Jisü Khristo Messiah ighi keu ghi. Achepu Jewish mi laga lana ighi keu ye. Kükümgha no Alhou no vechoi peithangi ghono pano Jacob kimiye keu, puno kimpilono Alhou no tipau aza atsa pichove pa keu, tipau vethakulu Rebecca ye aza ke apollo miship chekele tipau vethakulu shilve keu lono, tlena kiu ipeghi kea, kuno pama thazü puno khikeno, puno khikeno kila Jacob no Esau pukhu shine pesü kikeu ghi ninguno Bible no chilani. Apologetic mopu, aza polono puno khikelo no aitiu no akichiu pukhu shine pesü kikeu, tipau ninguqo no ithulu ani. Piveke toi, Bible no pikeu no Isaac no Esau kimiye. Ikemu Rebecca no anu aitiu Jacob kimiye ipi Bible lono ninguno ithulu ani. Ikele khou Alhou kükümgha hipau, ayeghi hipau lo ikeu, Abraham nonli Isaac, Isaac nipu Rebecca, eno Rebecca vecheo no Jacob eno Esau ighikelo, Jacob no amhika keu, aphi aikula amhika, Esau no amhi ghogoi, ikemu kuno Esau no pau apunu achipiu birthright ye chuvekeno. Tlei akibo lono amto ipeghiveke. Eno Esau no pa thiküzü Jacob pithivenikeu, amkisha keu, pikhivekeu, apütsa Rebecca no chiluvekeu. Tlei Jacob ye amhika pamu toimu, ikemu aza no pikeu no noye omu ye oshou amkhulu neshiva. Tighenguno noye mtazü akiqheve pu chevelo. Eno noye opuno chishi chekeu kavasü bepelo pesü opuchile pu noye chevelo ipike. Jacob no pike, nye imi kujo ashaji kütla. Ino ipulo kelo ikümgha tsükeu kumo pu pidela no imshi inimeneni. Amshi chinani. Ipikele tlei Rebecca no ishi pike, Jacob lo, amshi tipau ye iu shive peni. Na, let that curse be upon me. Atsa tipau veke. Ipüzü tipau gholau no, Jacob no pa pu kükümgha ighipesü pa ye Padan Aram lo ve. Atsa tipau keke Rebecca no amshi tipau shou shive pelo ipi pikhikeno. Atsa tipau ye kuwala no shikpuve keno, ninguno phujikelo. Pa ye pa pu kimiye püzü, puve kemu, ti puve keu tipau no, pa no kimiye chekeu, apu, Jacob, aitiu, Rebecca ye akhiti vilo, sasü kushomla püzü, tino akha shikha shila. So, pa no pikha shi, amshi shou shive pelo. Aza no thok choba mo khol ve püzü, apu kapasü no, Padan Aram lo, pamu Laban no kile po vike. Ikele ye, alala chekelo no Alhou sasü kikhai. Alhou sasü kikhai kelo, Alhou no pa vilo pe. Nye khesi ye peghiva ke phevelo ipikelo. Jacob no pe. Nye no ikümgha tsübo keu tolo nye ophemoi. Tlei Alhou no kükümgha pesü Jacob tsüve, ikemu pai pau, papukhu ye tutsüghivetsü, pa ipu tutsüghivetsü, ipu khulu khulu ive. Ikemu tlere shepike, noye oje ye Jacob kumai. Oje kuke kile ye Jacob, oje ye Jacob kumai. Ikemu atsala hipau lono, No ye oje ye Israel shine. Ye, akibo lono hute. Akibo lono kikimgha tipau khakhi bo veke. Ike, punu kempi lono atsa tipau akeu hu, aza no vetha vepu, tipau kikilo no practice ono, ashekhala ye, Alhou ghi tipau lono kikimgha pesü, Jacob tsüvepu, Jacob pesü Israel shivekeu hu no, covenant blessing, Alhou shokhi kikimgha tipau ye ishi kutolo. Khuna shiye nomu Israel mi sasü aghi shimla, tomla, thekhimla, tekuna paye, atsa lono kikimgha khivekeu tipau ye Alhou no khilivesü ke. Mathe 18, aro 18 lo shipe, ayeghi hipau lono khakha ye, kungu lo khakhi. Ayeghi hipau lono khave ye, kungu lo ghi khave ipi, Mathe 18 aro 18 lo ghi ningu qo no ti ithulu. Ike, pike toi. Aza no thokapcho pu pekthile pu, apuna tipau shou kikimgha pikuve pu, Padam Aram lo veke, aza ye akiniu, pana kime chekeu sasü shomla vekeu ye, pana angshi tipau shou shive peni ipikeu vechono, pa ye do khilemu, pana pu ju ithumla pu pa kha shikha shive peni nguno kuchu ye sense. Israel shou kikimgha tipau keu hu, keu no ithikea. Ninguno tipau ithulu akeu ye, Numbers aki kihi 22 lono 24 tolo ju aye, tile Balak eno Balaam ithulu nani. Balak ye khuna kikau kea, Balak ye Moab mi akau kea. Ike Moab ye Alhou ghimi, Alhou mthi chekemi, Alhou mushin chekemi lagha ke. Ike Balak na Balaam pikepzü. Balaam pikepzü Israel mi shou angshi mghamo keu tsa pipeni ye, pikeke, hekimi tsüpu pikeke. Ikemu Alhou no aza tsümo ke, Balaam pela Israel shou angshi pipuku penikeu Alhou no aza tsümo ke. Israel mi shou angshi pipuku penikeu zükholo, kutho küthü ideghi Balaam no kikimgha kapesü Israel shou kikimgha pipuku vetsü. Veketoi kikimgha hipau ye atsa la amili la aka keu vechono, Balak no Balaam hire shipu, Israel musini kelo bidelau no, Balak musini vepu, Moab musini vepu, Alhou kikimgha kapesü Israel mi shive keu ye atsa hipau vechono, kikimgha ghi, angshi ghi, akeu ningu qo no ithulu ani. Timi kutomo no akini shicheni. Ikemu akini shikelo, khulve ani, khulve ani, khulve ani pilchi. Ipu khakhi keu ye ka. Ikemu Alhou tsa la ninguno ithulu akeu ye, khulu keu ani kemu, Alhou tsa kikilo no Alhou no akikau tsüve keu vechono, no ye, o kighini no khakhi keu kighini shithi masa kea. Ko hana anhau no ado kümtsü lo akighini, achine kile kipu akighini shekeno. Ashe khalo, Shiloh chine kilo. Tile Eli achine tou no Hana khakhive ke. Ko no Hana khakhive keno. Hana no Eli no pa khakhi keu atsa tipau pikhi kemtsa. Alo kivishi hau ipi keu püzü. Hana no Eli no khakhi keu sa chulu keu ye, nono khuche keu, nono khuche keu, ampe puno kümgha ve süpeni pi pikhi kemtsa, Hana no alo kivishi kilve kemtsa tile no, kükümgha. Samuel punu keu mishilu keu ye, Eli no Hana khakhive keu ningu qo no tithu. Kono Ampeu Jisü Khrista ighi hipau lo punu keu shitsa, Mary lo Gabriel no shikeno. Ampeu Jisü Khrista punu keu shitsa pesü Mary lo shikelo, Mary no ishi pike, nia kimkha ye kishi pu mishinja. Eketile Gabriel kughumne keu no, Nobolomi Elizabeth ghi mishive keu akhi 6 shivai. Leya no hau ke, tighenguno Alhou shou pulaye, keu mushi mlave kipu kha ke kemtsa. Mary no ishi pi ke, ni Alhou qheliu ke ghenguno, otsa kikhi lono tipau shilve peni, shilve peni ipi Mary no kungumi Gabriel sa ikhilve keu, khakhi keu ikhilve kemtsa. Tipa dolono Mary polo akichikhi akümza pulono Jisü Khristo mishive ipi Alhou tsa no pe. Tighenguno akipulumi no khakhi kelo, Alhou tsa no khakhi keu lo kelo, alo kivishi ikhilu tikimi no Alhou kükümgha tipau panongu shilve cheni. Ninguno Genesis 48 lo Jacob ye pa ye akhave la shivai. Akhave la shivai. Pa ye akitita bolongo ve. Pano panu Joseph vile pe nye akha shika shini shivai ke ghenguno ino o tighengu ka ghenguno akighi shi tsüni ke, opu kima Egypt lono pukeu, punu keu kima shighi le pi ke. Tlei, Joseph no pano kime chekeu apu Manasseh eno Ephraim sasü, asü dolo akighi shi tsü peni seghe. Ko asü Jacob no akighi shi akeno, awa Joe no Ephraim anpo shekuve, awu piu no Manasseh akichi shekuve, eno akighini tipau ye, Joseph ghenguno amlo küpüna keu shive, ipu, o ajiu no, akichiu shou khitsülo ikemu, Jacob no pe, ino keu shi ani no ino ithi ani. Ipu, atsala tipau lono, au kila pave keu no, awa Joe no itiu shekuve. Awu piu no akichi shekuve pu tipau tsala no Ephraim kapesü Manasseh zükhive ipi Bible no pe. Atsa no kükümgha keu pikhi keno tipau no, lakhi no lakhi zü shive keu ghi asü tsa no, eno aza tsa no, eno apu tsa no, tishi ghi kükümgha keu pikhi keno, Alhou no tipau ikhilve keu ninguqo no ithulu ani. Ninguno, ashekakta shighi ithulu ni keu ye, Genesis 49 lo, pike toi, Jacob ye pa kha she kha ulo kila pano, pano niqo kümtsü kukuchisü kipu. Lakhi ki, lakhi ki kushivele nina kümtsü pikeu akchopu pimla kipu akhoto shi. Pano panu Reuben vile pike. Noye ihewo, ikai kumto, ingwagha ke, ikemu atsala hinguno lau ye. Noye tishilmai, kusheka, Reuben no, pa pu nipu amishiu, Bilha, tipau, ship thave ke, ship thave ke. Tighenguno, Jacob no pike, nono iza lo ikuve pu, iza bo ship thave ke ghenguno atsala hinguno lau ye, noye, thosülo ongwagha kava ini, noye, tishilma ipi, tipau vekemtsa atsa tipau no, Reuben keu akichiu ngwagha achekeno tipau ye atsala tipau lono ichikhive. Eno Jacob li atughu bidi Reuben, Simon, Levi eno Judah. Atsala tipau lono Judah number bidi kapesü number atughu lakhi vekeu ye Jacob kichi hipau lono atsa keu pikhi keno tipau vecheo no, Alhou no tipau vecheo no, Judah vecheo no, Judah ye abong shu toi, eno pa vecheo no aye kipeu shineni, eno pa ye Alhou kuthu lo, pa lolo angwagha ye keu no mi keu süve mla nani keu vecheo no, Ampeu Jisü Khristo ighi keu ye, Judah lagha lono ighi keu ye, Reuben no pa pu nipu ship thave ke ghenguno, atughu chipiu khive püzü abidiu pesü atughu shive ke. Alhou tsa no tishi pike. Tipau vecheo no number akiniu Simon, eno Levi kima ye, pama angwagha, akiniu akütü ngwagha le khive keu ye, ke kusheka. Simon ngo Levi kima no, panongu chepu Shechem no ship thave keu, tipau amkhulu ghi, azüta petha pu, Shechem lagha aküchüpu pithive keu ghenguno, panongu papu Jacob no akha shikha shiveni shi akelo no, ye, ogro mlo kighine. Eno ogro no tughashi apkalo vesü keu tipau vecheo no, nye opo ulo kumowa, atsa lo ibo lono neo kuro lo kumowa pu, number 2 and number 3 ikhiveke, tiye khulu shighiveke. Manasseh and Ephraim khu Joseph ningeno, Joseph no Simon züqholo eno Levi züqholo shighivekeu. Asü Jacob no pa kilimi Ephraim eno Manasseh, Joseph niliqo kapasü aluli kumove pu, sorry, akilimi kumove pu, aluli kikilana angwagha tipa kapasü. Tsüvekeu ningu no Bible no mütsümishei ithulu akeu ye, hi pilu akeu ye, kuchou no kükümgha ibo ye, kükümgha ibo ye, akithi eno akhi ye kuchou no akichi eno amli ibo shuani. Tighenguno Romans akedo 10 ajo 9 eno 10 lono shipike. Nono Jisü ye Ampeu kepi okichi lono piphelve püzü, Alhou no akithi lono Jisü xipüthu, ipi nono mlo no pulaye no ye khalve nani pe. Timi kutomo no viewers qo no comments lo ye chekeu no, eno hamni ye keu no, nighi pukaptsa pukhaluni pukaptsa ani kepi pe. Nighi khaluni ghono pukaputsa ani kepi ye sücheni. Eno ni hamsa shi kuptsa keu shiluvai. Tighenguno viewers qo pulani tipeni shiakeu ye. Bible lo Romans akedo 10 ajo 9, 10 no keu amlo lono puluni. Okichi lono pipheni, omlo lo keu puluni kea, Jisü ye thive, ighenguno, pa ye khove, eno pa ye akithini, kuche sikina khuthuve, omlo lo tipa puluni cho. Ipu okichi lono pipheni kea, okichi lono Jisü ye khakulu pa ye Ampeu kepi piphelve ye no ye khalva penge. Ike tono tsala kepetsü. Akükümtsü, khaluni ghono ina khena velo kutola pukaptsa ni kumo ke. Shiaye Bible lo, no ye khitei, kiu khen pukaptsa le picha. Bible lo shipe pa mo ke, ikem Bible lo ko picha. Ampeu Jisü shou pulo. Apostle mi 16 ajo 11, ti shiaye, no ye khalve nani. Omlo lono puluve keu huno, okichi lono pa je phelve keu ye. Ni Ampeu Jisü ye khakulu kepi nono, omlo lono pululu keu hu, piphelve ye, no ye khalve nani pi aho tsamna ve. Hile ningu itingeu ye, Hindu miqo akipulu pikhe ye kopcheni kea, Jai Shri Ram ipcheni, Jai Shri Ram. Tete asatu kümlam no, Alhou mtha keu Ram tipau je pipisi keu shi Jai Shri Ram avel. Ikemu Christian mi kupcheni de Jai Masih, praise the Lord ani shi. Ikemu atsa no sasü ove akeu ye, Jai Shri Ram avel keu tipau vechono te, tiye, kungwa lo wonkeu language kumo ke. Ipu tipau ye ami zülo Alhou mi lo ove akeu, asatu kümlamiu pikhipe tipau vechono ami zülo ove. Ikemu Christian mi ye, Jai Masih pe akeu ye, Jisü Khristo ye Alhou ke ipi pe akeu pikhipe, o kipulu pikhipe, tipau vechono, nono mlono tipau pulu keu piphelve ye, no ye khalve. Tighenguno, Bible lo piketoi, nono keu pikhikeno, no ye tipau ghili hunani ke. Nono keu pikhikeno, nono tipau khati khoshinani ke. O pikhipe ye keu kea. Ne, Bible lo itaghi Roman, sorry, Matthew 12 ajo 17 no pikeu no, oshou akipimi tsünikeu. Nomu oshou akipimi tsükepu shiaghi ye. Oshou akipimi akeu khakeu ye o pikhipe, o confession shuapencho. Nono piphe kevechono akipimi otsü kepu shepu namu, o pikhipe no akipimi otsü. Akipimi otsü mo kepu shepu namu, o pikhipe ipa vechono gha thani eno kimchini pi Matthew 10 ajo 17 ve. Tighenguno Bible lono keu pikeno tipau no akhoto shilo, eno aye khana timi xüshije ku pina shina angushije le banu. Atsa pipu kemu rokila tipau olau ideghi no sake, kutoku puma sake. Ikeno no hiptolo keu keno atsa loksa kutomo pipe pa namu, Alaghi ye keu kea, Ampeu Jisü no pi, 1 John 1:7. Lepimide, the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. Jisü Khristo panu jina nikhine kümtsü khuvesüne be, atughu John lakhi ado tokuno ke, nina nikhine bi phaye, paye pukhe be kulu. Ena paye ami kucho ke ono nikhine kümtsü khuvesüne. Te ono nono, khishi keu, jeku keu, angshi jeli keu keu pe ba namu, khua khine bzü Ampeu Jisü vile, nye, pimo kepu pighlai. Nye, mghamo keu tsa, msi keu tsa pighlai, kemu atsa la ibolo no ino. Oje lono akhine iba phakeu vechono, oje no, ikhine, itsa pi, angshi tsa veni kujo, pu ikhine khevetsü lo pi, ini khua ye, Alhou no akhine khevetsü. Tauno ishi, Alhou tsa hipau chilve keu vechono kümgha keu shilvene, eno chilve keu toi, atsa la kutoku pui bzü, atanu shou pipu kelo, khelem, kutoku pui bzü, angshi tsa, mghamo keu tsa, msümqo tsa, atanu qo shou pipu kelo kila, Satan no, Ephesian mida shighi tsüna keu toi ikimesü otion khüla. Akija keu khüla tipau shikpüni ke, tono. Aküpülü tsa pikhaye, Satan ye te kushikeono atsa tipau pethal tsemoti. Nono Bible la keu aküpülü tsa pikhaye, Satan ye te ambalu piti la keu toi, ambalu keu la keu toi. Ningu ami keu kele ye, ningu au au la ampeu tsemonshi. Ipu tipau ye, au pita ni ye au pheve cheni shi kemu kono no. Aküpülü tsa mo veni keno, Satan ko te, asüphai keu la keu toi. Ntsani, nono angshi tsa pi, mghamo keu tsa pi keu kapasü, asüpha toi shipu Paulo no, tipau ikilo no pano, o khüla, eno pano khüla ipa shikpüveni ke. Tauno ishi no la ye atsa hipau, kutoku pu shipüzü, khüsü pengikhono, Alhou tsa hipau kapasü no ko shikimtalveni. Ampeu no, pata chilve kemi kümtsü kümgha tsüpe ningu akiniu video lo kushonne tishimo yekutolo. Alhou kümükini no kümtsü sakiships pengikhono ino Ampeu Jisü zeno atsa hipau kapasü no ko shikimtalveni. Amen.